Sadang pangapan hari kini mangala bintang tai joju mangala bintang tai joju hadiah pangakan badan kok kini mangako darah tasiroju mangako darah tasiroju mangko lagi to mananam sari sari ditanam sanjurayu sari ditanam sanjurayu mangko lagi to jadi bacari ode ulah tuang tadi ode ulah tuang tadi
Minggunya pasai oyana ranggu kabalayana orang Selayu kabalayana orang Selayu enande ulang oyun tuang kuburu sampai bacari arupoiko sampai bapisa arupoiko Oi udah ame denai koloya di maka mungkin baca ampua bahwa baca ampua bahwa onde tuan noi di manyo kini onde kanduangmu denai rang bangsa udah rang kayo Allah kajale jauh atas sisi inonyo badan onang karuntung odape di bandang opanwa di udang obandalian oi panwa di udang obandalian okonda untung ai otak dapat dikaja okonda saratu ojo bagian tase